A Msusa anayankhula ngati mbali imodzi ya ulaliki wawo mu nyengo ya Christmas. Chaka chino chinali chovuta ndipo ndi chovuta mpaka pano. Inde tikuvutika zambiri, koma tikuvutika chifukwa cha ngozi ya ku Chikangawa imene tonse tikuzindikira kuti munthu uja anakonda aliyense, ndipo ife tonse kuyambira atsogoleri a boma, a mpingo, mafumu, tinayenera kukhala pansi tonsefe kufufuza ndi kuyankha bwino mokhutira aliyense kuti akhale ndithu ndine anene kuti inde zinachitika chonchi. Koma mpaka lero mawu amene tikumva kwa amene anakafufuza, ineyo sindikukhutira nawo mpaka pano. Ineyo sindikukhutira nawo, ndipo ndife anthu akuluakulu, tisanamizidwe. Pa malaliko anga pamene tinali kuwaperekeza malemu a Vice President Saulos Chilima ku Nsipe, ndinanena kuti zingavute maka analipo amene anajambula ndi kuona zonse zimene zinachitika ku Chikangawa. Mdima utha ndipo aliyense adziwa chimene chinachitika chifukwa amene anajambulayo ali moyo. Koma a Chaima ati adindo akapanda kusamala nkhaniyi itha kubala mpungwepungwe mdziko muno. Nkhani iyi amene akuyikoka kuti izipita patsogolo akudzidziwa, ndiponso Amalawi tikuwadziwa, ndipo popeza akudzidziwa anayenera kukhala iwo oyambirira kubweza maganizo awo ndi kubwerera m'mbuyo ndi kufuna kusankha mwina kumayenda bwino ndi kuwunikira anthu amene alinso m'gulu lawo lomwelo lokayikira, chifukwa ngati ali atsogoleri chimene alankhula iwowo anthu amamvera. Atalankhula zonena kuti anthu amvetsetse pa chimene chapezeka chimenenso chili choonadi, ndi bwino alankhule chilungamocho kwa mtundu wa Amalawi kusiyana ndi kunena kuti akokere anthuwo ku maganizo awo ndi kutinso akhazikike m'maganizo awo. Tikatero ndiye kuti nkhaniyi singathe. Koma nkhaniyi ikuyenera kutha, iwo akhale oyamba kuchoka m'maganizo olakwikawo ndi kutinso awunikire anthu ena kutinso achokenso m'maganizo olakwika ndi kukhazikika pa choonadi chimene mtundu wa Amalawi wachipeza ndi kupita chitsogolo. Akuluakulu a mipingo apempha akhristu kuti apempherere kuti mvula iyambe kugwa bwino m'madera onse a mdziko muno. Izi zikudza pomwe ng'amba yavuta kwambiri zomwe zikudetsa nkhawa kuti mbewu sizingachite bwino zomwe zithanso kuyitana njala ina chaka cha mawa. Rebecca Chimjeka Matemba walemba lipoti lomwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Polankhula ndi Times, Bambo John Chibweza aku Mtima Woyera Parish ati nkofunika kuti aliyense akhale ndi gawo lopempherera mvula. Kwa ife Akhristu Akatolika tinaonabe kuti ndi chinthu chofunikira kuti tipange chikondwerero chimenechi chakubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Ndinatengeraponso mwayi kuti ndi nthawi yabwino yakuti ifeyo ngati Akhristu Akatolika timpemphe Mulungu atithandize pakutipatsa mvula imene itithandize kuti tikhale ndi zokolola zabwino zochuluka zimene zingatithandize kuchepetsako mavuto ena mdziko lino lapansi, makamaka vuto la njala. Mkulu wa amayi pa parish ya Mtima Woyera, Fani Kabinda, anati amayi atengepo gawo mu nyengoyi yopempherera mvula. Ndi kuvuta kwa nyengo ya mvula imene tikuoneramo, tauzana kunena kuti tikuyenera kuyikiza m'mapemphero dziko lathu ku nkhani ya mvula kuti mwina tithe kupeza chakudya. Eudali Andrew Msosa a mpingo wa Lilongwe CCAP anati ali ndi chikhulupiriro kuti mvula igwa. Akhristu athu tawauza kuti khalani mtima wachikhulupiriro kuti Mulungu amene anatilenga amatifunira zabwino, ndipo Mulungu amachita china chilichonse pa nthawi yake, sachedwa, safulumira. Tikudziwa kuti ngakhale kuli dzuwa koma mvula ikubwera. Ndipo Bishop Christopher Hola Ampingo wa Falls Calvary anati anthu asataye mtima chifukwa Mulungu sataya wake. Monga kuja ku Deuteronomy 28 verse 12 akunena kuti ndi mdalitso umodzi umene Mulungu anapereka pamene pajapa, akunena kuti ndidzatsekula mazenera kumwamba kupereka mvula kwa inu pa nthawi yache. Pakadali pano, wansembe ku nthambi ya polisi mdziko muno, Father Stephen Likucha, wapempha Amalawi kuti asangalalire nyengo ya kukondwerera kubadwa kwa Ambuye Yesu ndi Mzimu Woyera. Alikucha ati Amalawi akuyenera kusinkhasinkha tanthauzo lenileni la Khrisimasi, lomwe ndi chikondwerero cha chipulumutso cha Mulungu. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Alikusha ati Amalawi agwiritse ntchito nyengo ya Khrisimasi ngati mwayi okonzanso komanso kuzipereka mitima yawo kwa Mulungu. Tsiku limene lili ndi tsiku limene tikuyenera kukondwerera chifukwa tonsefe timakondwerera chipulumutso chathu. Ndife anthu opulumutsidwa, ndife anthu odalitsidwa, komanso ndife anthu okondweredwa chifukwa kuti Mulungu analolera mwana wake Yesu Khristu kukhala mpulumutsi wa tonsefe kudzera mukubadwa kumene anabadwa pa dziko lapansi. Tadala Kagwa, wochokera ku Namitete mu mzinda wa Lilongwe, anati Khrisimasi ya chaka chino yafika pomwe pali mavuto azachuma, koma iye anavomereza kunena kuti palibe moyo wopanda mavuto. Chomwe ndingalimbikitse nchokuti kwa iwo azingolimbikira kupemphera, kukondana ndi anzawo, pasamakhale chidani chilichonse, chifukwa tikayina Christmas tiyenera kuzoti kwa kubadwa kwa Ambuye athu Yesu Khristu. M'mawu ake, Chief Brown, omwe ndi wochokera ku Mwanza, anati Khrisimasi ndi nthawi yachisangalalo kuti Mulungu ali nafe, ndipo nthawi yakwana yoti mabanja akhalire limodzi ndi kusangalala. Kungofika kwawapeza abale ako amene ali odwalawo kapena kuona amene unakhala nthawi usanakumane nawo, kupemphera limodzi, actually nkusangalala limodzi. Zachumazo zili kuna kulikonse, koma salipangisa kupanga kukanika kupanga zinthu zina. Pakadali pano, bungwe la Consumers Association of Malawi lapempha anthu kuti agule komanso kugwiritsa ntchito ndalama mwanzeru akamagula zinthu mu nyengo ya Khrisimasi. Mkulu wa bungwe la CAMA, John Kapito, analimbikitsa anthu kuti akonzekere mwanzeru asanagule kalikonse komanso kupewa kuyenda maulendo osafunikira mu nyengo ya Khrisimasi. Amayi ndi ana omwe ali mchipinda chochilira amayi pa chipatala cha Queen Elizabeth Central akusangalala kutsatira thandizo la katundu osiyanasiyana kuchokera kwa mmodzi mwa apolisi pa polisi ya Chileka. Wapolisiyu, yemwe ndi a Miriam Kachingwe, wati anapereka thandizoli ngati mbali imodzi ya chisangalalo chawo pa Christmas. Iwo apempha amayi anzawo kuti akhale okondana ndi ogawana ndi anthu osowa. Akachingwe akufotokoza kwa mtolankhani wathu Daniel Zimba. Kwa ine chinali chondikomera pokona kunena kuti tsiku la lero ngati la Christmas ndifikire kunoko ku maternity. Choncho ndinapempha abwana anga, Madam Matukunga, kuti andipatse chilolezo choti ndibwere kunoko as individual kuti ndizathandizeko anthu ena kochepa kamene ndinapeza, chifukwa ngati azimayi kapena atsikana pa nyengo ya lero kapena pa tsiku ngati la lero timakhala tasunga ndalama mwina kukapangira maphwando chani, koma kwa ine naona kuti zonse zija sizingandipindulire china chilichonse chifukwa pali anthu ena amene akusowekera chithandizo. Target yanga ndoti ndifikira anthu 60. Ndiwalimbikisa atsikana azinzanga kapena azimayi azinzanga achichepere kuti pamene tikukhala timakhala tikumana ndi nyengo zosiyanasiyana, nkutheka pali azimayi ena ali ndi kuthekera kochepa kamene mumakapeza. Tiyeni tizikhala mogwirizana ngati azimayi ndi kufikira kwa anzathu ena amene ali osowa, kuti nawo zimene akusowa tikathe kuwafikira. Sitingafikire zonse, koma kochepa kokha titha kuwakwanirisa, kuwathandizirako. Ndipo a Sylvia Kamanga ndi mmodzi mwa amayi omwe apindula ndi thandizoli. Ineyo ndalilandira bwino, ndine osangalala kwambiri kuti taganiziridwa nthawi ino ya Christmas, ndipo ndinonyadira kwambiri. Ndi chinthu choti sindimayembekezera. Kuchipatala kuno mavuto amene timakumana nawo ndi ambiri, monga kusowa kwa zipangizo zina ndi zina zogwiritsira ntchito. Mtsogoleri wa chipani cha UTM, Adalitso Kabambe, wapereka ufa wa matani 10 ku zipatala zinayi zing'onozing'ono mchigawo chapakati. Zipatalazi ndi monga Mponela Rural, Madisi Mission, Kasese komanso Kabudula. Akabambe anati thandizoli nkufuna kuthandiza komanso kusangalala ndi odwala komanso owang'anira, omwe ambiri mwa iwo akukumana ndi vuto la njala. Iwo anatinso zipatala zambiri za boma mdziko muno zikukumana ndi mavuto ochuluka, kuphatikizapo kusowa kwa chakudya. Akabambe anayamikiranso ntchito yomwe ogwira ntchito mzipatala akugwira. Ndapita ku Ministry of Health and Medical Planning, then ndimadziwa bwino kwambiri kuna kuti ma health workers athu amapanga sukulu yokuvuta kwambiri. Ine nakhalapo student, ndili mu form 4, ne kumasankha ndifuna ndipite kukomo kapena ndipite kupanga zachuma kapena zina. Ne nditaona ntchito yanu, sukulu yawo ndiyovuta, komanso pambali poti ndiyovuta, matenga zaka zambiri, maphunzira zambiri, ntchito yakenso imakhaso yogwira ngati chonchi, yoti zilibe zoti kuli holiday kani chani, anthu simakatumikira ambiri. Ine nangosankha zachumazi, ndati ndisankhe zofewazi, koma anzathu magwira ntchito yabwino kwambiri. Achinyamata ena ku Mzuzu ati zipolowe zina zomwe zikumachitika mdziko muno ndi chifukwa cha achinyamata ena omwe akumamwa mankhwala ozunguza ubongo, omwe ambiri mwa iwo alibenso chochita. Pansi pa gulu la achinyamata lotchedwa Do Your Part Initiative, iwo ati nthawi yakwana kuti achinyamata asamagwiritsidwe ntchito ndi ndale kupanga zipolowe. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Izi zinakambidwa pomwe achinyamatawa amapereka thandizo la ndalama zokwana 500,000 kwacha ndi katundu wina ku sukulu yomwe akusungirako makanda mu mzinda wa Mzuzu, komwenso kuli mavuto azachuma. Sukuluyi imasunga makanda omwe amayi awo adawataya, ena omwe mayi awo anamwalira, ena omwe mayi awo ngodwala, ndipo ena akudwala matenda a mu ubongo. Mkulu wa Do Your Part Initiative, a Matthew Bota, anati pomwe nthawi ya kampeni ikuyandikira, achinyamata azitenga uthenga obweretsa mtendere, osati kuyambitsa zipolowe. Achinyamatawo tifuna tiwalimbikisenso kuti asangofikira kuti asangalale kapena ayambise zipolowe ayi. Atha kubwera pamodzi, kusonkherana kangachepe ndi kuthandiza mudera mwawo. Wachiwiri kwa wapampando wa mabungwe omwe si aboma achinyamata ku Mzuzu, a Comfort Nkhata, anati mabungwewa akugwira ntchito ndi atsogoleri a zipani komanso apolisi poonetsetsa kunena kuti kumadera kusamakhale zipolowe, makamaka zokhudza ndale. Ndi chinthu cholimbikitsa kwambiri, chifukwa choti tikamati kutukulana ku district, ndi kuti ndi momwemo, ndipo mchitidwe wangati umenewo ndi kutukulana kwambiri. Pakadali pano, mmodzi mwa akuluakulu ku Mzuzu Crisis Nursery, a Mike Mwampata, ayamika achinyamata kamba kubweretsa thandizo ku sukuluyi. Iwo anena kuti thandizoli labwera pa nthawi yake, pomwe sukuluyi ikufuna zambiri kuti afikire ana ochuluka. Mayi wa anawa ndi munthu amene ali mtawuni, bambo wa mwanayo.